Honda. Fyrir meistarana. Magnaður kraftur. Bernhard Vatnakörðun. Bless og sæl, ég Bjarni Baerings og þátturinn SUPERSPORT kominn í loftið. Í þættinum að þessu sinni ætlum við að fylgjast með íshokki, en skautafélag Reykjavíkur að fara að kljást við skautafélagi Bjarnin hérna í skautahöllinni í Laugardal. Þeim að fylgjast með æsispennandi leik og miklum átökum og taka aðeins púlsin á strákunum. Hvað segir strákar, hvernig fer þetta í kvöld? What's that? Þetta var ágreitt. Ágreitt. Herðu, þetta er jafn létt og þú ert lítill. Hvað segir, hvernig fer leikurinn í kvöld? Þetta verður svo rústað bara, það ekkert, það ekkert. Hver rústað hverjum? Yeah. Það náttúrulega, það ekki að ræða. Eru þeir miklu betri? Nei, miklu betri. Hvaðan ert þú? Nei, þú veist, skipa gæti ég væri mér hlý. SUPERSPORT. Rúlar. SUPERSPORT. Ah. Langflottastir, hvað segir þið? Á að skauta? Já, ég búinn að vera að hitta þessu upp, sko. It's a good game. It's tough back and forth, and you know Bjarni has a lot to do because they have to win this game. They can't lose it if they're going to have a chance to make the playoffs. So it makes it a little tougher for them. But we just play our normal game and work hard, and we'll come out on top. No problem. A second forward, I know you want to get this loose puck here, but you cannot go too early there unless you 150% sure you're gonna get it. You gotta stay up here, but you also be prepared to shut down anybody coming from out here. And you're way down low at times too much, okay? So come up a little higher, alright? Okay? Alright. Hver heldur að vinni? SR. Bjarni ekki að vera að vinna? Nei, held ekki. Eruð þið að æfa? Já. Nei, hvað liðið þið? Bitnum. Og heldurðu samt að SR vinni? Já. Heldurðu ekki með þínum mönnum? Ok, maður tættu núna. Hvernig er þetta að þróast? Þetta er að þróast okkur í hag. Og við erum? Skautafélag Reykjavíkur náttúrulega, ekki spurning. Eru við miklu betri? Já. Tæknilega séð, erum við að hafa þetta? Við erum að hafa þetta á öllum sviðum, finnst mér. Hvar liggur styrkleiki SR-inga? Hraðinn og góða sendingar. Hvað Bjarnin að gera vel? Bjarnin berst vel. Engin spurning. Hann á heiðu skili fyrir það. Eruð þið að æfa skauta? Já. Hockey? Já. Með bitninum? Nei. Af hverju ekki, eru Bjarnin ekki bestur? Nei. Hver bestur? SR. Ég er þetta ekki alveg, hver bestur? SR. Aðeins herra? SR!
Varstu að sýna þeim í tvo heimana? Já, reyna það ekki. En hvað, varstu bara að fá útrás á þeim eða? Já, bara kveikið þegar erum að bara búin. Bara að koma með þeir. Þú tókst að þér hjálminn og fórst bara að slást? Já, það ekki sanngjart að slást á móti gaur og vera með grind. Það bara til að vera fer við hann, sko, að taka með hjálminn. En þú vildir ekki bara taka þetta út í leiknum og sýna þeim hvað þú getur á sellinu? Nei, ég get ekki það sellinu.